أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъасеб рузманалъул вагӀза байбихьизе бокьун буго Ибну Мажагьица бицараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалдалъун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «سيأتيكم أقوام يطلبون العلم، فإذا رأيتموهم فقولوا لهم: مرحبا، مرحبا». Нужухъе рачӀине руго къавмал, гӀадамал, гӀелму тӀалаб гьабун. Нужеда гьел рихьараб заманалъ нужеца гьезда абе: «МархӀаба, лъикӀ щварал». Хушгелди, лъикӀ щварал абе гьезда, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аварагас васият гьабун бугила гьедин, гӀелмуялъул агьлуялда мархӀаба, лъикӀ щварал, хушгелди абе абун. Гьелъ, хириял мутагӀалимзаби, школалъул цӀалдохъаби, нижеца цадахъ киназгун нужеда абулеб буго мархӀаба, лъикӀ щварал, лъикӀ руссарал. ГӀурусалъ абухъе, добро пожаловать. Цадуго баркулеб буго тӀаде щвараб цӀияб цӀалуцун. Баркулеб буго цӀалдохъабазда, мутагӀалимзабазда, гьезул мугӀалимзабазда, гӀелмуялъул агьлулъун ругезда, гӀелмуялъул агьлу рокьулезда. Аллагьас гьеб цӀияб сон цӀалул баракат бугеб батайги, Аллагьас нужер гӀелмуялда баракат лъейги, гӀелму тӀалаб гьабизе пагьму, гьунар, къуват кьейги. Хадуб гӀелму бичӀчӀун букӀине, гӀелмуялъул тӀокӀлъи лъан букӀине. Жакъа дие бокьана гьелъул бицине, гӀелмуялъул бицине. Нуж лъикӀ гӀенекке жакъасеб вагӀзаялъухъ. 19-абилеб гӀасруялъул байбихьи букӀана. Европаялдасан кӀуди-кӀудияблъун бугеб къуват бачӀана исламалъул улкабазде, исламалъул шагьаразде, бусурбабазул ракьалги рахъизе, шагьаралги рахъизе, гьезда тӀад кверщелги гьабизе, элги кверда росизе. ХӀакъаб жо, хӀакъаб дин ислам чӀунтизабизе. Гьезда цадахъ гъомехалъ букӀана, жакъа нилъер мацӀалда битӀун бичӀчӀун букӀине, гъомехалъ цоги-цогидазул букӀинчӀеб, хасго бусурбабазул букӀинчӀеб современный ярагъ, рагъул алат. Гъодин букӀиналъ, цинги кӀудияб цо захӀмалъиго бихьичӀого, бусурбабазул рахъалъан кӀудияб дандечӀейги ккечӀого, Европасан рачӀарал исламалъул тушбабаз бусурбабазул шагьарал кверде росана, бусурбабаз тӀад кверщел гьабуна. Щай, гъомехалъ бусурбаби рукӀана риххун, рикь-рикьун. БукӀинчӀо бусурбабазулъ цолъи, букӀинчӀо бусурбабазулъ гӀелму, я дуниялалъулаб, я диналъулаб нахъе ккараб заман букӀана исламалъул умматалъул. Гьедин жалго нахъе ккарал рукӀин, жодолъ щибго гьечӀолъи, гъозда бичӀчӀана, гъозда бихьана, гъол тушбаби тӀаде кӀанцӀараб мехалъ. Тушбабазухъ бугеб цӀияб ярагъ, жодода жеги бусурбабазда гьабизе ракӀалдагӀаги ккечӀеб цӀи-цӀияб ярагъ гъозухъ батараб мехалъ, бусурбабазе рес букӀинчӀо рагъ гьабичӀого жодор ракьал, жодор улкаби, шагьарал кьечӀого. Гьаб бициналъул магӀна, хириял диналъул вацал. ГӀилму буго кутакаб жо. Кидаго кодосеб тӀалъиги, бетӀерлъиги, тӀадегӀанлъиги букӀана гӀилмудул агьлуялъе. Бусурбабазда гъоб заманалъ тӀаде дурасан тушбабиги кӀанцӀун, жодолъго гьечӀеб къуватги бихьараб мехалъ, кантӀана бусурбаби. Ригьана макьидаса, гьанже рагьана гъоз берал. Ралагьана гъозухъ, гъозухъ буго жидеда гьабизе ракӀалда гӀагицин ккечӀеб цӀияб рагъул алат, цӀияб ярагъ. Гьеб киналдасаго гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо буго. Гьаб уммат, исламияб уммат. Гьалда абула уммату гӀилмин, гьалда абула уммату икъра, цӀалиялъул умматин абун. Щайгурелъул, тӀоцебе ТӀадегӀанав Аллагьас ракьалде рещтӀараб Къуръаналъул аят букӀана: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, икъра бисми раббикаллази халакъ». Дуца цӀале, МухӀаммад, мун вижарав дур Аллагьасул цӀаралъун байбихьун. Гьелъ гьаб умматалде абула уммату икъра, цӀалдиялъул, гӀелмуялъул умматин абун. Амма гьеб Къуръаналъул ахӀи, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рикӀкӀен гӀемерал гӀелму тӀалаб гьабизе бугеб тӀалабги ахӀиги гьаб умматалъ гъоркь тараб мехалъ, доб мехалъги, гьанже жакъадги бусурбабазул гьечӀо данде рахъизе кӀолеб къуват. ГӀажаиблъи гьабизе ккараб жо, Къуръаналъул аят буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Къул гьал яставиллазина ягӀламуна валлазина ла ягӀламун», абулеб буго Аллагьас. Дуца абе, МухӀаммад, лъалелги лъаларелги чагӀи ращада рукӀунищ? Жинцаго абулеб буго Аллагьас: рукӀунарила. ГьечӀолъи нилъеда бихьулеб буго. Жакъа цӀакъго-цӀакъ хасго бихьулеб буго. Исламияб умматалда щибго гьабизе кӀолеб гьечӀо. ГӀицӀаб цереккун квералгун гьардун гурого. Гьариги къабуллъулеб гьечӀо жидер гӀамалалъухъ балагьун. Хадуб абулеб буго Аллагьас: «ЯрфагӀиллагьуллазина аману минкум валлазина утул гӀилма даражатин». ТӀадегӀанав Аллагьас тӀадегӀан гьарула нужедасан иман лъуралги, нужедасан нужехъ гӀелму бугелги тӀадегӀан гьарула даражабаз. ХӀадисазда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама рикӀкӀен гӀемерал хӀадисал руго гӀелму тӀалаб гьабиялъул аварагас кӀвар кьолеб. Цо хӀадис цӀалун тела, щайгурелъул киналго хӀадисал гьанир цӀализе нилъер къо гӀоларо. Гьедин абизе кӀола дида къо гӀоларо, гӀелму тӀалаб гьабиялда хурхун ругел хӀадисал бицун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ва ман салака тӀарикъан ялтамису фигьи гӀилма, сагьгьалагьу Аллагьу лагьу бигьи тӀарикъан илал жанна». Щив чи вугониги жив лъугьарав нухде, гӀелму тӀалаб гьабулеб нухде, Аллагьас гьелдалъун эсие бигьа гьабила алжаналъубе унеб нух. Гьедин, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, рикӀкӀен гӀемерал хӀадисалги руго, Къуръаналъул аяталги руго. Цинги нилъеда ахӀи балеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀелму тӀалаб гьабе абун. Гьанже битӀараб буго, гьал рехсарал Къуръаналъул аятал, гьал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадисал, тӀоцебесеб иргаялда гьал аятазги гьал хӀадисазги щвей гьабула, гӀелму тӀалаб гьабе абураб мехалъ, гьаб диналъул шаригӀаталъул гӀелмуялде. Щайгурелъул, бусурбаби ракьалда рижаралго руго Аллагьасе гӀибадат гьабизе, Аллагьасе лагълъи гьабизе. Лагълъи гьабулеб къагӀида лъазе кканани, нилъеца байбихьиха тӀагьарат, рацӀцӀалъи, каки чуриб букӀа, черх чуриб букӀа, гьелъул ахӀкамал лъай, как балеб къагӀида лъай, как бай лъай, хутӀараб цогидаб мугӀамала абула босизе кканани, бичизе кканани. Цинги чиясул гӀакъида, вероубеждение, гьагъалда хурхарал ахӀкамал лъазаризе ккола тӀоцебесеб иргаялда чияс. ТӀоцебесеб иргаялда гьал аятазги хӀадисазги гьелде щвей гьабула. Амма гьелда къокълъун хутӀуларо. Гьал рехсарал аятаз, гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадисаз гӀам гьабун цадахъ цӀала, щвей гьабула. Гьаб дуниялалъул рокъо чӀаго ругегӀан заманалъ инсанасе жиндасан мунфагӀат бугеб, инсанас жиндасан пайда босулеб гӀелму тӀалаб гьабизе ккеялдеги. Гьелъ гӀалимзабаз кӀиде бикьана гьаб гӀелму. Цо гӀелму буго цебехун нилъеца бицухъе щинав чиясда лъазе тӀадаб, лъачӀого гӀолареб, Аллагьасе гӀибадат гьабизе кканани. КӀиабилеб буго гӀелму, гьалда абула фарзу кифаят. Гьалъул магӀна щиб? Бокьараб общество гӀуцӀараб бакӀалда, жамагӀат, шагьар данделъараб бакӀалда рукӀине ккола гьагъал шагьаралъул гьаб росдал обществоялъул тӀалабал кигӀан ругел, гьагъал тӀалабазда рекъон, кинабго рахъал гьабун, гьагъалъул лъалев чи вукӀине ккола. ГьечӀеб заманалъ киналго хӀакъикъи ккола, киналго мунагьалде ккола. ТӀадаб буго. ТӀадаб буго гьелъие тадбирги гьабизе, гьелъие агьлулъун ругел чагӀи цӀалдезеги тӀамизе, гьелъул гьунар чагӀиги эздасан рахъинаризе. ЧӀагояб мисал. ГӀемер къоял инчӀо, дун цадахъ гьалмагъгун цадахъ, гьаб мажгиталъулги, гъоб мадрасаялъулги жакъасеб законалда рекъон документал гьарулел рукӀана. Валлагьи, гьедун абулеб буго нужеда. Гьеб законалда рекъон гьабизе не то что нилъер къелеса, районалда элъие агьлулъун, элъие специалистал абун ругел чагӀи, эзда лъачӀо законалда рекъон гьаб кин гьабилебали. Лъазе ккола, рукӀине ккола. Халкъалъул тӀалабал, халкъалъул къваригӀел бихьун, гъолъул агьлу вукӀине ккола щинаб гӀелмуялъул, щинаб рахъалъул. Гьеле гьедин гьечӀолъиялъ. Жакъад бусурбаби, жакъад доб цересел гӀасраби гурелъул, гьаб буго 21-абилеб гӀасру, 21-абилеб век буго гьаб. Жакъад цинги ядерный оружиеги буго. Жакъад космосалдаги унел руго, цоги-цогидаб къуватаб ярагъги буго. Гъол исламалъул тушбабаз ургъунги буго, бахъунги буго, бокьараб мехалъ хӀалтӀизабизе хӀадурунги буго. Гъозие щибниги нахъе къазе жоги гьечӀо, амма гъо гьечӀо бусурбабазул. Щай гьечӀеб? Щайгурелъул, жиндир заманалъ бусурбабаз гьаб светский гӀелму абураб жо мугьмалго теялъ, кӀвар гьечӀого теялъ. Ядерное оружие киса букӀунеб бусурбабазул, машиностроение гьечӀо, ракетаби унел руго жакъа космосалде, гьеб гьечӀо, космосалде рахъунел чи гьанжего-гьанже руго бусурбабазул раккун. Гьелъ доб умумузулъ нилъеда батараб жо, цинги гьаб диналъул гӀелмуялъе тӀокӀлъи кьун, гьаб светский абун, цинги добегӀан къазабун, гьеб жо мекъаб буго. Гьелда жакъа нилъ тӀураларо. Гьаб доб мехалъги букӀинчӀо гьаб. БукӀинзе ресги гьечӀо. Доб мехалъ гьаб диналъул букӀа, гьаб светский букӀа гӀелму, нилъер умумуз, дица абулеб умумул абураб мехалъ, гьаб инкъилаб ккезегӀан цебехун заманха, революция ккезегӀан цебе заман, гьаб тӀалаб гьабулеб букӀана бацӀцӀадаб гӀараб мацӀалъ. Гъодаса хадуб ккана гъоб инкъилабги, бикьана гӀелму кӀийиде, байбихьана гьаб диналъул гӀелму хӀакъир гьабизе, цинги гьаб гъодасан бикьана кӀийиде гӀелму, светский религиозный. Гьеб мехалъ гьал диналъул чагӀазул хасаб цо рокьукъоблъи баккана гъоб диналдехун. Доб заман добегӀан тезе заман щун буго нилъер цебего. Хадуб гьаб гӀелму нилъ жинде хӀажалъула щинаб лахӀзаталъ. Масалалъе, имам АхӀмад рахӀимагьуллагь, гъос абулаанила: «الناس أحوج إلى العلم منهم إلى الطعام والشراب». ГӀадамал гӀелмуялде цӀикӀкӀун хӀажалъула кваналеб тӀагӀамалде ва гьединго гьекъолеб жолдасаги цӀакъ цӀикӀкӀун. Щайгурелъул, «لأن الطعام والشراب يحتاج إليه في اليوم مرة أو مرتين». Щайгурелъул абулев гъос, кваналеб жоги, гьекъолеб жоги гъолде гӀадан хӀажалъула къойда жаниб цо нухалъ, кӀиго нухалъ, бищун цӀикӀкӀун лъабго нухалъ. Амма гӀелмуялде хӀажалъула, «والعلم يحتاج إليه في كل وقت», щинаб гӀужалъ, щинаб лахӀзаталъ инсан хӀажатав вукӀуна гӀелмуялде. Бокьараб жо гьабизе кканани, бокьараб абизе ккананиги, гӀелмуялде чи хӀажат вукӀуна. Гьанже доб нилъер цересел умумуз, дол асхӀабзабасаго байбихьуха, радияллагьу гӀангьум. Кутакалда кӀвар кьуна гьаб гӀелму тӀалаб гьабизе. Аб жакъад нахъе ккей умматалъул букӀараб жо гуро, гьала ахирисел гӀасрабаз баккараб жо буго гьаб. Нилъеда лъала бокьараб гӀелму, цӀикӀкӀарасеб гӀелмуха. Нилъ аслуялде ракканани кисан бачӀараб, бачӀараб буго бусурбабазаса. Цивилизация бачӀараб буго бусурбабазаса. Гьедин буголъул хӀакъикъат нужеда дидаса лъикӀ лъалеб батула. Щайгурелъул, доб мехалъ дозул гьиммат гьединаб кӀвар цӀикӀкӀараб букӀана. ГӀенекке, имам Бухарияс рахӀимагьуллагь абулеб буго жо: «تأخرت نفقتي حتى جعلت أتناول حشيش الأرض وأنا في طلب العلم». Дир нафакъа, дир ризкъи кватӀанила абулеб буго гъос, гӀелму тӀалаб гьабулев вукӀиналъ дун регӀечӀила гьеб нафакъа, ризкъи тӀалаб гьабизе. Гьедин вукӀиналъ хӀатта дица кваналеб букӀанила ракьул чӀахӀ, гӀелмуялъе квалквал ккезе теларин абун. Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ос абулеб буго: «أي سماء تظلني وأي أرض تقلني؟» Кинаб зобалазги дие рагӀад гьабизе бугеб, кинаб ракьалъги дун къабул гьавизе вугев, «إذا قلت في كتاب الله برأيي». Дица гьаб Аллагьасул тӀехь Къуръаналъул хӀакъалъулъ абунани дирго гӀакълу, дирго пикруялда рекъон, дирго гӀелму щвараб бакӀалда рекъон. Гьединго Ибнул Къасим, гъос имам Маликил хӀакъалъулъ бицунаго, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «أفضى بمالك بن أنس رحمه الله طلب العلم إلى أن نقض سقف بيته فباع خشبه». Имам Малик, радияллагьу гӀангьу, гӀелму тӀалаб гьабулеялъ, цоги жоялде регӀунгутӀиялъ гъов вачанила, гъов гӀелмуялъ гъов тӀаманила, жиндир рокъалъул доб тӀохги биххун, тӀохда лъурал чӀалаби ричизе. ГӀелму щвезе ккананиха, тӀокӀалъ рес гьечӀолъиялъ. Гъодин кьуна цебеса цебе гӀелму, 1400-ялда хадуб сон ана гьаб диналъул, доб аварагасухъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазухъе кьураб гӀелму, гьеб 14 гӀасру дагьа-макъа жо гуро гьеб. Нилъехъе щвезабуна. Цоги-цогидал умматазул дин хисараб мехалъ, цогидазул дин, умматазул, аварагзабазул дин тӀубанго чӀунтараб, гьалаглъараб мехалъ, нилъер дин хисичӀого цебе щвана нилъехъе. Амма гьелдаго цадахъ нилъ гьалал ахирисел гӀасрабаз гьеб диналъул букӀа, дуниялалъул букӀа, гӀелмуялъул рахъалъ цӀакъ нахъе ккана. Нахъе ккеялъ жакъа бусурбабазул гьале гьаб хӀалги буго. Щибниги бусурбабазда тӀад гьабизе, бусурбабазе гьабизе кӀолеб жо гьечӀо, киса-кибго лал тӀад бачунеб буго, яги дозие хӀелизе кколел руго. ХӀеличӀел чагӀаз тӀад лал тӀамулеб буго. Сундасан бакараб жо? ГӀелму гьечӀолъиялъ. Абу Юсуф, гьав ккола Абу ХӀанифа вукӀарав тилмиз, ученик, мутагӀалим. Хасго мутагӀалимзаби нуж лъикӀ гӀенекке гьалъухъ. Ос абулеб буго, жиндир вас хванила. Вас хвараб мехалъ, вас чуриги, васасда мусру байги, вас хабалъ вукъиги, дица тӀамун танила дир гӀагарал чагӀазеги мадугьалзабазеги. Щай? Абу ХӀанифал жиндир мугӀалимасул дарс данде ккун, гъов хвел букъизе анани, жиндие доб дарс камулеб букӀун. Гьанже доб Абу ХӀанифахъа щвезе букӀараб дарс жиндие каманани, тӀубараб гӀумруялъ жиндир илдаса ракӀ бухӀизе букӀиналъ, букӀизелъан, жинца тӀаса бищанила вас вукъи мадугьалзабазухъеги гӀагарлъулъухъеги тезе. МугӀалимасул дарсиде ине. Гьелда релълъарал гӀемералъун ругел мисалал руго. Гьанже цоги гьадинаб жо бачине бокьун буго мисал, тарихияб хӀужа буго гьаб. Цебехунги дица мисал бачун букӀанин кколеб буго. Киназдаго лъала, тарихалда жаниб руго татарал абулел чагӀи. Монголал. Гьел чагӀи рукӀана жиндир заманалъ, жодор цӀар бахараб заманалъ гӀадамазул, халкъалъул, халкъалда сири балеб, рас бахун чӀолел чагӀи рукӀана, гьединаб къуватаб империя. Тарихалда букӀинчӀо гьезул гӀадинаб, гьез гӀадинан кверщел гьабураб, ракьалда кверщел гьабураб заман букӀинчӀо. ТӀубараб ракьалъул 20% гьез ракьалда кверщел гьабун букӀана. Амма гьеб империя, гьеб къуватаб гьеб империя халат бахъана кигӀан заман лъанищ нужеда? ГӀага-шагарго 90 соналъ. ТӀаде гъоркьеги рукӀине теха санал. 90 соналъ. Щай? Щайгурелъул гъозулъ букӀинчӀо гӀелму. ГӀелму букӀинчӀолъи гуребги, гъозда кигӀан дагьабниги гӀелмуялъул хӀурмат кколъалеб букӀинчӀо. Жодоца рахъарал бусурбабазул кӀуди-кӀудиял шагьарал, гъоз рахъарал цинги бусурбабазул кӀуди-кӀудиял пачалихъал, улкабазул пачалихъал, гьадаб Багъдад, жиндир заманалъ исламалъул центр букӀараб, кӀудияблъун бугеб гӀелмияб ирсги жаниб букӀараб, тӀахьал, библиотека гьагъал чагӀаз хӀатӀикь мерхьун, рухӀун инжит гьабуна. Гъозул империя халалъана 90 соналъ. ТӀокӀалъ халалъичӀо. Щайгурелъул халалъизеги гьечӀо гьеб. Бокьараб мисал бачанани, гӀелму гьечӀел чагӀи гьедин нахъе ккезе руго, гӀелму бугел церетӀезе руго. Гьалдалъун дие абизе бокьараб жо, гӀолохъаби хасго. Жакъа нилъер улкаялда, хас гьабун Дагъистаналда, цо гӀолохъабазда приоритет абулаха гӀурусалъ битӀун, цо бичӀчӀун букӀине. Гъоб тӀокӀлъи, предпочтение кьолеб бугин кколеб буго спорталде, гӀелмудасаги цӀакъ цӀикӀкӀун. Спорталда жанибги хас гьабун гьагъаб бои без правил. Мекъи буго гьеб жо. Мекъи буго гьеб. Гьал къуватал чорбаз гӀелмуги гьечӀунани, гӀакълуги гьечӀунани гӀантал жал гӀемер гьарула. Нилъее мисал, нахъеги гьадал татар, гьадал монголал. КӀудияб гӀаскарги, кӀудияб къадар жидер империялъулги букӀани щиб доб? Гъодаса хадур рахъаразул гӀелму цӀикӀкӀана, гъоз гъол бигьаго хвезаруна, бигьаго гъол щущазабуна. Гьедин букӀуна гьаб гӀелмуялъул иш. Дун, валлагьи, кигӀан дагьабниги спорталда инкар бугев чи гуро. Жакъа-жакъаги дица спорт гьабула. Амма гьаб гӀелмуялъе заралги гьабун, тӀокӀлъиги цинги гъолъулъ бихьун, гьеб жо битӀараб гьечӀо. Гьеб жо битӀун бичӀчӀизе къваригӀун буго Дагъистаналъул гьаб гӀун бачӀунеб гӀолохъабазда. Хадуб, гъолъие цо мисал бачинзеха. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ман татӀаббаба ва лам югӀлам мингьу тӀиббун, фагьува даминун». Щив чи вугонигила жинца тухтурлъи гьабурав. Тухтурлъи гьабизеги жинда лъаларого, лъачӀого, жиндасан ккараб цоясе ругъун, щиб кканиги я жив сабаблъун мекъи гьабураб даруялъ, мекъи лъураб диагнозалъ чи хвана, гьев чияс гьев чи къиямасеб къоялъ вецӀизе вугила. Гъоле гъодинаб хӀасил букӀуна гӀелму гьечӀеб мехалъ. Гьелъ жинди-жиндир бакӀалда жинди-жиндир лъезеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал, хасго мутагӀалимзаби, цинги цӀалдохъаби. Цо дагьаб халалъун ккананиги, цо гьадинаб мисал бачизе бокьун буго нужее, диеги батӀалъи гьечӀо. Нилъ рукӀуна гьаб дуниялалъул рокъо цо нахърилълъине, мисал босизе чагӀи балагьулел. БитӀун абунани, битӀун бичӀчӀулеб хӀалалъ абунани, цо герой, жиндаса мисал босизе чагӀи балагьулел рукӀуна нилъ. Нилъедаго жанир гьединал чагӀиги рукӀин лъачӀого, рукӀинги халлъичӀого. Дие гьалдалъун абизе бокьараб жо, жакъа нилъер вагӀзаги гӀелмуялдасан бугелъул, Мунагьал чурав ХӀамзат, ГӀусман-хӀажиясул вас ХӀамзат, гьав чи вуго я мадрасаялъул мутагӀалимасе, я школалъул цӀалдохъанасе бокьарасе мисал босизе бугев чи. Кинаб рахъалъ, кинаб магӀнаялъ? Гьав чиясда лъалеб букӀана ункъо батӀияб мацӀ. Ункъо батӀияб мацӀ, нилъерго магӀарул абичӀого. ГӀурус мацӀ, гӀараб мацӀ, турецкий мацӀ, английский мацӀ. Гьелда тӀадеги гьав чи вукӀана тӀубараб Къуръан рекӀехъе лъалев чи. Гьев чи вукӀана, гьеб Къуръан лъазе кканани, цӀализе кканани къваригӀунеб гӀелму, махраж, тажвид, гьелъул тахассус, ай, гьелъул специалист вукӀана гьев. ГӀараб гӀелму гьесулъ лъидасаги нахъе ккараб букӀинчӀо. Гьале нилъее мисал. Гьесулъ букӀараб цо бащалъиялдениги щвезе къуват кье нилъеца. Нилъее рикӀкӀаде инзе ккараб хӀал гьечӀо мисал босизе. Ну, гьелдаго рекъараб гьединав чи цевеса араб мехалъ, ками нилъее ккараб къелдерие цӀакъ кӀудияб буго, цӀакъ кӀудияб. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Мавтул гӀалими мусибатун ла тужбару ва сулматун ла тусадду». ГӀалимчи хвей буго жиб бацӀцӀунареб, балагьги, жиб бацунареб картӀуги. Аллагьас тавфикъ кьеги мисал босизе, Аллагьас гьесулги мунагьал чураги, гӀелму тӀалаб гьабизе, нилъер мутагӀалимзабазе, нилъер цӀалдохъабазе Аллагьас пагьму, гьунар, къуват кьеги. Цинги гӀун бачӀунеб гӀел нуж, нужедасан ниж чӀахӀиял Аллагьас рохизеги хъван батаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.